Отмечать День крымско-татарского флага выпускным вечером стало хорошей традицией в школе с крымско-татарским языком обучения имени Амет-Хана Султана в Эски-Крыме. Несмотря на дождь, выпускники возложили цветы к мемориальному знаку памяти жертв депортации. Сегодня, я считаю, очень важный день для нас, для учеников, для учителей. Сегодня выпуска... мы выпускаемся. Я считаю, что э, этот день мы должны запомнить на всю жизнь. И э, сейчас мы возложили цветы на памятник. Официальная часть выпускного и церемония вручения аттестатов началась с исполнения крымско-татарского гимна. Выпускники развернули большой крымско-татарский флаг. Bugün Milliy bayraq künü. Er bir adam öz yurtunı sevgen kibi, sevem seni, Ana-Vatan, can saibi. Bu aq sözler yüregimde ebediy qalır. Qırım, menim Vatanım. Воспитать в детях национальный дух, патриотизм и, конечно, прививать любовь к родному языку. Эта идея движет педагогическим коллективом школы с крымско-татарским языком обучения в городе Эски-Крым. Adet üzre yıllar devamında milliy mektepte Milliy bayraq kününde mezunlarğa büyük ayata yol teklif eteyik. Birinciden birinci sağlıq-selâmet ile vatanperverlik, Vetan duyğusı, millet duyğusı ve kelecekte Vetanımıza hızmet etsinler dep öyle nasiatler berem. Ana-babalarımıznıñ adını, mektebimizniñ ocalarınıñ namusını yerge tüşürmeñiz. Belgilengen yoluñız açıq, aydın, icadiy, oğurlı olsun. Выпускники поблагодарили педагогический коллектив, родителей и администрацию школы. Bugün men içün pek müim kün, çünki biz mektebini bitiremiz. Men pek sevem özüm sınıfdaşlarımız ve ocalarımız, çünki olar eñ merametli, eñ çeber elli, eñ alicenap ocalar. Bugün qorantamızda pek ğururlı kün, pek bahtlım, büyük oğlum Alim bu yıl qısmet oldı, mektebini bitire. Mektebimiz balalarımıza da, bize de bu on bir yıl içinde özüniñ ev kibi oldı. Выпускной бал завершился традиционным танцем «Хоран».